nga kantang absat ket para kadagiti tao nga naglabas lang aruden ti aldaw tawen ken bulan isu palaeng nga isu iti panagbiag na agpasbasol palaeng ken Apo Dios anya palaeng ti aramiden rabsat itan ti oras itan ti aldaw ken itan nga tawen nalabas ti aldaw nagbaliw ti tawen ngembiyag mo Isu palaeng kaanun tungata din ka pa nagbaliw kaanun awanen ti tiyempo itan ti oras itan ti tiyempo apa na talikod dakes nga ramid mo itan o itan gayem ko awan magungunam uray matagikwam dayaw ken kinabak na no maawan mo ken mapukaw mo pamatim nga napating itan ti oras itan ti tiyempo apa na talikod dakes nga ramid mo itan o itan gayem ko awan magungunam uray matagikwam dayaw ken kinabak na no maawan mo ken mapukaw mo pamatim nga napating itan ti oras itan ti tiyempo apa na talikod dakes nga ramid mo itan o itan gayem ko
Balibu. Don't forget to like and subscribe Rona Vlog. God bless.